Hithi rui plengdet aphi ta Naga aphan longle kejor kanghu atum aphan KAAC pen ingsai selang. Town and Country Planning asaiphu Rishiraj Sharma KAAC aphan langplot. Longnit Langparpan Lunse Ronghang arong along longle alam kikeklang. Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi jasemet Nahorjan ahavar along chiri pharo isi alongle Naga aphan joijoi pen kejor kanghu atum aphan prapjin pen panep ponji pu KAAC Land and Revenue EM Amarsing Tisso ningjedet aphi ta nep longlelang. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along ajahak abangphu atum joijoi pen Naga atum aphan chiri pharo pharo alongle kejor kanghu ajoinesi pini arni anta Naga atum Karbi Anglong alongle along hemrit nangkachikim ingtontedetlo. Lake nelitum le kapahan chathap kali, kadokave arat atum ta theklong pronglo. Lason thakthaksi kedamtang hithi irui aphrang setame social media along mate Facebook along Naga aphan chiri pharo isi alongle KAAC pen kepek ahukum mate order kipi pu JACAS amaiphu Khorsing Teron ahin pen paklang ponlo. Laso aphuthak kedamtang Vosik niphai 11 arni KAAC Land and Revenue asaikam EM Amarsing Tisso ahin pen pherangke amei phaponsi lamphlar kipi pon ateng ke majok a-Naga atum aphan ta KAAC pen chiri pharo pharo alongle pek pon longle. Mate longle kepek ahukum alo setame pi longle. Lake komane atumsi KAAC amen pen kaselam thap ahukum alo chot. Lasi lapuson asai keklem thap atum aphan ke prapjin pen nep ingnang ponsi kangsai pado ponji pusi pherangke amei kepha ahut lamphlar pi ponlo. Halapu JACAS amaiphu Khorsing Teron aphan ta pherangke amei along pen EM Tisso asangho kachiningri pon ateng ke kevangjilang arni KAAC aphan pusit sera ahok alam karju pen bidi sore kachepachoidunji aphansi kachiningri padun pon. Tangte halabangso pherangke amei kepado arni EM Amarsing Tisso ahin pen lamphlar kipi alamthe arju-ik sinang. Net alamthe ke lapu-anlo, Khorsing Teron alangli ahin pen jitu kepaklang pon chiri pharo pharo Naga atum aphan longle kepek pon pu order. Lasi Teron asangho ahin pen labangso chiri pharo pharo alongle kepek pon pu order alo kepaklang thek apot chorolo. Lapen ke tebon sita ingsai-et pen nelitum lang ponlo, secretary, ARO kadokave atum pen pini nelitum dak council along ingnisi lang pon pamekalo, labangso order ke Karbi Anglong Autonomous Council pen le kepaklang pon kali. Lasi Teron sangho aphan jasemet pet pen kachiningri kangtung abang lapu-anlo je, kevangji apor ahut council aphan pusit sera ahok alam karju pen bidi sore nangpidunji aphansi alangliphan ta chiningrilo. Lasi labangso order abang ke ahok kali. Lapen ke labangso order monit abang ke keme keheno do. Labangso keheno amonit atumsi lahai choklem chodamlo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan nongno kevanji aphan. Lasi lason abangphu aphan sitame nelitum prapjin pen alangphan ta kangsai ponji, kenep ponji kadokave aphan sitame nelitum law and order ahin aphan sitame nelitum order pinangkok. Laso ateng pulote pini an hithi irui ta sosedetlo. Tangte kopi apotsi nep ingnang thekthedetlo? Karbi Anglong arat mate KAAC aphan langplot pen lapuson asai keklem atum aphan langdingpo ma? Mate KAAC atum kenep ajakong avedetlo ma? Angthek kelong ahut jongsi nep ingnangdun thekthe pulote kevangjilang arni ke chiri 100 kali, chiri suri suri alongle si Naga atum aphan kejor kanghu asai keklem angring thepi. News report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council pen hukum pidet aphi ta Town and Country Planning along asaiphu Rishiraj Sharma abang inut Senior Assistant klembangpi aphan accountant asai paklem longledet pusi akoi van. Town and Country Planning DDO Rishiraj Sharma alangli methang jongjung order alo pi pen inut Senior Assistant klembangpi aphan accounts asai klem longle pu ajok ningduk chipipon. Alangli pherangke athengno ningduk kachipi ateng ke Town and Country Planning DDO Rishiraj Sharma alangli thang athim atham avepin pen methang jongjung order selamsi pini pen ke account asai klem longlelo, jongsi klemji pulote Director Office pen le approval chevanlo. La-ansi klem unji pusi nangpachiniponlo. Lapuson apor ahut neli alangliphan KAAC pen nangkipi approval alo setame paklangponlo. Bonta Rishiraj Sharma abang KAAC order ke kroikre, Director Office pen vek nangji pusi nangputhulo. Lasi kemanghu dam meme alam abang ke Rishiraj Sharma inut DDO setame KAAC aphan arjuje pin pen methang jongjung pen bangso order issue det abang ke KAAC atum chinidunlo ne chinidundelo ne pusi karju padopon. Neli Town and Country Planning Senior Assistant post neli klem-ikbomlo. Lasi pini pherangke angno ningduk alam chethan-ik pusi neli pithini chethanji aphan neli bor-ipo. Neliphan Council Authority, DPC Committee neliphan approval nangpi-iklo 2008, 23 March achiklo neliphan nangvaisi laso order abang nang issue-iklo. Laso order issue-ik komat-iklo? Laso order abang ke DPC pensi, Deputy Secretary si alanglitum ingvaisi neliphan order nangpi-iklo, approval hai. Approval nangpi-iklo. Laso ateng neli join-iklo. Lahenlo neli joining report. Laso ateng neli kam klem-iklo. 2018 April achiklo 9 tarik si neli kam klem pangcheng-iklo. Laso pen det neli kam klembom kadokave, ilitum dak ke kadokave ta chinilo, Senior Assistant ke accounts lapen administrative apart an ke Senior Assistant si klemji. Laso atengsi neli cheklembomlo, dambomlo, laso angbong banghini a-DDO setame neli papar-iklo, lapen AG audit anta neli che-face dun-iklo. Setame thang problem ave. Seta menmen non la 2021 election a-transfer alangli Rishiraj Sharma pu Assistant Director alangli dak DDO a-charge nang-en-iklo. Neliphan thang athim atham avesi neliphan alangli jongjungsi laso office order abang kuri-iklo. La office order nang issue-iklo neliphan je pini pen ke na lahai accounts matter klem un-e, Director Office pensi nangli approval chevan-ik nang, laso office si nangli accounts hai ke ot unji pusi neliphan ako. Amatsi neli lahai council a-approval kadokave neli paklanglaplo, amat alangli ke neli ke council order ke neli ke follow le. Nangli director aphan chevan-iknon. Neliphan pu. Amatsi neli abang ningduklo. Je alangli inut DDO council aphan arjuje pin pen alangli methangsi jongjungsi neliphan laso order abang nang issue det. Lasi laso alam abang council authority atum chinidun ne chinidunde ne. Labangsi neli council authority aphan karju kangtung lapen kethe keding, CEM ta do, EM atum ta do, lasi lahai palang-ik nang. Lasi alangli dak order along ketok abang ke kadokave la neli almirah, file, chabi anta hand over lamoi pusi pu. Lasi kosonsi hand over po. Neli council approval pensi neli kam klembomlo. Laso ateng neli kam klembomlo. Non abang ke neli council order tong follow nangji ma, mate la Rishiraj Sharma Assistant Director order si follow-ik nangpo. Neli labangsi karju kangtung. Alangli komantusi laso order ke nangpi-iklo? La 18 June 2001 si nang issue ya. Aphrang penta KAAC approval atengsi sai klemponbomlo. Tangte non abangke KAAC atengtong klem nangpo ma mate Rishiraj Sharma atengtong klem nangpo ma, neli ke thangta matha thekthedetlo puta ningduk chipiponsi so-arlo achokamar putong neliphan nangkelangplotlo ma mate kaprek dolang ma chininedetlo. Setame laso aputhak abangke KAAC kethe keding atum tarlip pame nangji pusi kachiningri padopon. News report, Karbi Anglong Live. Longnit Langparpan Lunse Ronghang arong amekar Riso Basa Terang alongle kithiji aphan kabor-i pu alam keklang. Krongphli atovar nangkelelo pu pen longle alam ke kaiketa jut un-e pleng un-e asonsi nangmandetlo. Lason thakthaksi kedamtang Vosik niphai 19 arni setame Singhason constituency keparlo Longnit Langparpan Lunse Ronghang arong along ta longle alam ke nangklangthulo. Lake bangso arong along amekar Riso Basa Terang alongle kithiji aphan kabor-i pusi alam nangklanglo. Longle ahemphu Riso Basa Terang kaningje ateng ke neli longle chiri 17 do. Labangso angbong pen chiri phli ke rong thiri amen pen rat aphan pidetlo. Lapen kedothulang chiri 13 ke madu aphan ta pilonglelang setame krongphli atovar nanglelo pu pen EM Amarsing Tisso kapinkhat ateng thiri alongle compensation atangka kapalongdunji aphan committee senglo. Bonta labangso committee keseng ke thiri alongle aphan chot kalisi kadokave neli longle anta parlopon-etsi joijoi pen patta selamlaplo pusi ningjepon. Akisa lason anu ve dunye dunlo neli ta kar dar Ronghang Kangbura ke ave. Ave apot ke seta nelitum hala non ne secretary president atum abang ke bang dok roi roi masi choklo kali. Komatsi akisar amen ta jelo, akisar atum aphan ta tothan tha puta nang. Na juje, lake alongle aphai ke adang ke ko-an bak pe ma? Alongle aphai ke nelitum 13 bigha la thiri bapdet ta 13 bigha nelitum chimap le he. Ha. Aben thiri alongle hapre isi lo. Ta susi det ta 17 bigha lo alongle ta. To non la-an ta la four lane parlopon naplo ma? Pon laple he. Ta latum abang ke mo ke mane thiri committee abang ke mo heta nahok heta dunai pa latum nangpinkhat he. Neli ke la nelitum alongle abang longvek nangji neli. Bang longle ke neli ako non committee puta keseng hinune he. Ta umi mi atum ke akisar lo pha arjunai mati. Alongle hima ha. Oh, kali thiri boundary do, thiri alo abang ta. Akisar atum ta bang nangthan thekpo ta itum ta chinilo. Sosan abang, thiri abang ke. Kita la abhare abang ke aki, bang malik do pu. Ngarju ta me mati. Alangtum ta chini nangji ke lahai ke. Nelitum patta kaselam asai penang anangdeng an lelo. Bonta EM Amarsing Tisso along lelote khangchek titi lapen nangtum alongle kali pusi nangpudun rong titi puta longle ahemphu abang akoi van. Non krongphli atovar kevan pu aphan le nelitum alongle pu kachipudun kali. Lake aphrang pen ta nelitum alongle, lasi ajat pen noi longle chelongvek nangji puta ningjepon. Halapu amena alongle vek tame kachelongle ongsi longle ahemphu abang UPKA lapen LYDC asong atum aphan nangchingvai pidun tha pu kachiningri ateng pen labangso aputhak UPKA pen LYDC asong atum EM Amarsing Tisso along kedam ahut laso alam pen ke vangri lapen nangchingkiri pusi EM Amarsing Tisso lam kangtang pensi nangkethakdun pusi UPKA pen LYDC asong atum kedamtang Vosik niphai 19 arni pherangke angno chethanpon. Song aphan man kipi thekthe lapen kelangplot aphuthak alanglitum ningduk chipiponsi kapinrem padopon. Alam apu nelitum aphan nangpulo, nelitum thiri alam si vangsar hala longle along. Thiri along adim do, laso adim along thiri pen angtan ta nanglitum department atum mate la komat nong ne thiri committee atum abang parlupondet, laso alam aphan nangchingki aphansi vangsar pulo, amatsi sar abangke nelitum aphan nangpulo, lahai alam aphan lok ke vang nangne kumarli, lake nelitum kachingki chethan tang pu alamsi nelitum aphan nangthak. Lasi nelitum ke chingki peme nang, chethan peme nang pusi damlo, amatsi alang hin lehin pen thang tame positive response ave. Je la direct nangpulo chingki nangne laso longle alam aphuthak ke. Netum si chinilo, ne constituency lo, ne area lo, ne adim lo, ne si chinilo lake. Hadak committee do chingvai chingsai peme pensi keseng pulo, setame chingvai chingsai peme le keseng kali. Nelitum ketheklong lapen dak rong arat atum lapen longle ahemphu atum ta nangchethan alam abangke. Lalo jo. Asengke patumi an abangke nelitum CEM longdeng anta le damlo. Hadak chetong ta chetong damlo, chingki chethanlo, CEM aphan thanlo, amatsi CEM abangke laso alam abangke EM aphansi diverted. Hala dak adim along amat. Masi anke EM abang nangpachingki to, CEM sir, Tuliram sir abang nelitum aphan nangpachingki tolo Amarsing sir aphan. Masi Amarsing sir abang ko nelitum ako nangthak tu voiphit. Patu vehet si laso alam neli along kevang ke nangtum vanglemdeji akam avelo ke komarli pu alam lo. Amatsi nelitum ke mane ajat alam tame chethan dak longle pinlang alam abang ke. Amatsi neli abang pulo sir, ahok lo, laso alam ke patu vehet chethanlo nangli ta nangpulo, setame laso alam abang clear kali. Lasi nelitum ke sir Tuliram Ronghang along, CEM along tame vang nangkoklo pu alam si nelitum abang pulo. Amatsi sir, EM sir abang pulo, lam ningje var ri konang pusi nelitum aphan nangpu, song atum aphan. Asong ke nelitum UPKA do, lapen ke LYDC do, lapen kaprek kaprek asong ta do, pini ke la ansi nangchetongdun chot. Keningsai pivek nangpo pu alam le la EM sir si akethelo po, alangli si committee ta kepasenglo po, alangli le committee atum aphan ta chethan chimumra adim pusitame nanglangra ko-an ahok ma nahok ma nanglang pen le alangli nelitum aphan sitame nangkipu asonte nelitum ta ining sampon jinji pulo he EM sir aphan sitame. Non ke alanglitum adim aklong ta vangve nanglangle. Spot visit pu abang totally si ave. Spot visit pu abang ke ave masi ave pensi kaningje. Anke la anchot ta kali hala patta kabonai ta alangtum alongle pajumhek. 17 bigha anve si kori chot. Anke dak abang ke 3 kotha 5 losa ta pave pondet. Anke non apor ahut ke four way kevang ke achivet pusitame longle ke amoilo do, majok ta labang ke bi kithi kachinilo. Lasi la 3 kotha 5 losa pusitame amoilo theta. Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live. Non malom corona apor ahut monit atum kangchir kalang-it, tangka kachuri avarsai kave, kedukdet arat atum kamatha kesung thektik apor ahut ta, inut banghini atum varsai keme cho-endunsi, corona amen pen keron asang along ta anam kacho-endun atum do. Nilip constituency keparlo kapaphihup anatthu nongnam kachethangdun klong ahavar, Tarapung FP shop along corona asang kejoi pen keron nangji adim, ilin along si kapli. Lasonsi card kedo arat atum along penta ilin along si kapli atangka ke-endundet ajok Tarapung arat ning kangsamsi kachepaklang padupon rinti. Labangso asang lake Nilip LAMPS keparlo Tarapung FP shop kelang abangphu Kamsing Kro ahem alongsi ronponlo. Corona pen ajok kesung thektik apor ahut inglong arlo kedo arat atum aphan kanghon kangjinso avepinsi akejoi pen keron nangji asang along anam pen kacho-endundet abangphu aphan KAAC kachariponbom asong japo atum prapjin pen nang-ingsai pivek nangji lapen adai kedovek abangphu aphan arpu pen pasunponvek nangji pusi Tarapung arat atum kachiningri padupon. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Lanka pen Dayangmukh anat kedambom ihum Indica gari ketong pen ajok dim along amat inut ningkan 14 asopi apran kedam. Kedamtang Vosik niphai 19 arni Kheroni Police Station angkang Kheroni along ihum agari ketong ajok adim along amat arta ningkan 14 asopi apran damjuilo. Pherangke birta nangkapale ateng ke bangso kithilot asopi pen apei atum pisoso sai katiki pen puthot hem kachevangbom ahutsi Lanka pen Dayangmukh anat kedambom ihum ML04A0421 Indica gari ketong longpo ajoksi apran dam nangjuilo. Apran kedamjui aoso amen ke Saya Rajbhor pusi pangthekpon. Lapen ahem ke Kheroni Bagisa Dubi henlo. गाड़ी जो है लंका तरफ से आ रहा था और मम्मी हम लोग को उधर धान खेत में गई थी काम करने के, उधर से आ रही थी, बारिश आया, बारिश पटाख गिरा तो उधर से आ रही थी, तो गाड़ी वाला उधर लंका से आया, तो मम्मी साइड ही में थी और छोटा बहन इधर थी और मम्मी इधर, तो पूरा उधर से आया कार लंका तरफ से, तो आया तो इधर मेरा वो मम्मी उस साइड थी, तो मम्मी को थोड़ा चोट लगा और बहनें थी उसको इधर में लगा, उधर से लगा तो एक बार आईना हुआ, पीछे वो आगे का ग्लास होता है उस पे गया, उस पे से एक बार लगा तो डायरेक्ट बांझाड़ में गया। घटना वो 2 बजे हुआ और वो जो एक गाड़ी वाला ड्राइवर जी है थोड़ा बहुत स्पीड में था। हम लोग उधर दुकान है ना, उधर दुकान के पास में हम लोग था, उधर से गाड़ी आया तो हम लोग देखा गाड़ी को। तो इधर आया गाड़ी जब, तो इधर आया तो हम लोग जब देखा उधर से देख रहा था, पिकअप में था, तो इधर आया तो हम लोग उधर से देख रहा है, इधर मार के डायरेक्ट इधर आगे आ गया। फिर आगे गए तो उधर से हम लोग आदमी को कॉल किया, आदमी लोग घेरा तो ड्राइवर पकड़ाया। Hala pu kapatong agari lapen katevar abang aphanta Kheroni Police atum neplonglo pusi chinidun. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency angkang ke-ongdung arat atum aningkanvang ta inglong arit sai kachotiki pen loksi ahem arit kachelang-i rintilo. Bonta aningkanvang ason thakthaksi rit katiki ahormu along prisam kero ajok rat kaningri. Pirthe along monit atum kerengdunji aphan jasemet epok ajoine chingthu charbu ing-i buprup pen sai kachotiki lok pensi ke-ongdung arat atum ke aningkan ningkan ta apor chepadam rintibom. Lapen ajat asai le choklemdun setame emethang iri hongkep pen kachoklem mate ing-i buprup pen kelong ahormu henlo kecho ning kangsamnei. Bonta inglong ikpi anglong ari rit sai katiki arat atum arit along aningkanvang ason thakthak pining lethot ta adon tin bonghom arvo ke-et thengthe prisam kecho arvo prithang lapuson thekdam longlo. Aphrangsi Karbi Anglong Live kelang arat an atum aphan tame neli ahin pen kardom pi pajirlo, kardom. Lapen non neli kedo ke lake Nilip, lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati, Koilamati Dhoniram Ingti arong havar pining 2021 aningkan havar ke-en do. Labangso havar alongsi neli nanghumrilo, non neli daksi dolo. Lapen ladak neli hem pen kevang ta ladak ghonta kethom ra ebeng an apor lemlo labangso arit nanglerok an. Labangso arit along neli nangkahumri nangkok athe lahenlo. Havar ke-en atum bonghom arong ta jaundice kelong mate et lapusonsi birta longlo lapen thengthe tame prisam kecho ason prithang, arvo prithang asonsi do. Lasi labangso adimsi neli pini nanghumrilo lahenlo. Nangtum lang-iktha. Lapen ladak ingtuipik lapen langmepik lapen Karbi Anglong ahavar dak langmepik. Lasi latum keduk kesung aputhak kopi, komantu aningkan pen tong labangso bonghom arong ke-et lapen prisam kecho lone labangso ladak havar en atum do. Hidi kave atumsi inglong arit katiki aphai ke-ong. Karbi akhei atum ke hako phusar phisar akai penta inglong sai katiki ke isi ajutang ason binonglo. Laso atengsi pini arni anta Karbi akhei atum ke inglong arit sai katiki aphai dopiklang. Isi ningduk alam abangke rit katiki ahormu kapanahok apot pini arni anta thangnat kerap avelang. Sai katiki arat atum kachethanpon atengke kedamtang ningkan 2015 pen ningkan 2016 aningkan malom pensi lapuson rit katiki ahormu prisam kero nangkeklang. Bonta koson pensi lapuson keman lone thangnat chechinine pusi chethan rinti. Nelitum ladak Rongbin arong pen don 16 an doji pining ahavar along. Lasi labangso aputhak neli kaningjedunji ninghang lahenlo, sorkar atum aphan kachiningridunji ninghang lahenlo. Labangso ahavar klembomlo, aningkanvang sitame 2016 along penlo, labangso abonghom angkor kene jaundice chupo athe pathe the ti, lasi sorkar atum aphan kachiningriji lahenlo, lahai dawai daru kelongji aphan lapen thengthe sitame son athak ingki chopo, penang an dingpo ingki chopo thilot deti, lasi sorkar atum aphan chiningridunlo labangso adawai kelongji aphan, lasi nelitum kheti keklem ahin pen sorkar atum aphan la medicine kelongdunji aphan mate kemesen atovar kepiponji aphan, lasi nelitum kheti ok ahin pen nangtum aphan kachiningridunlo sorkar ahin atum aphan. Lapen nelitum ongdung atum lapusonsi kerap longlote kheti anatthu sitame chihungponji pusi nelitum mathadam. Lasi kepaphihup Karbi akhei sitame lapuson athak kepaphrang thekji aphan sorkar along isi hini nangtum aphan kachiningri pon ke halo kethe keding atum aphan tame lapuson athak kachelang pon seroi thekji aphan atok anu. Kadokave nelitum sitame penang an rit pen hem kachedamji aphan sitame kilometer 4 an ajak keding do, lasi nelitum osomar pen kebi kethi pen lapusonsi kabor-i pen klem ponlo. Tame non pusitame nelitum aphan sorkar pen kejoi ke avarsai mate kecho kejun ason pen danglo, kadokave sitame akerap nelitum long ponpe lapusonsi nelitum do. Bangso aphuthak agriculture asaikam atum adim along an humri dam pen tarlip dam asonte mesenji lapen sorkar pen akerap nangpipon asonte mesenji puta kesung kephovek arat atum KAAC asong japo jasemet CEM Tuliram Ronghang pen EM Amarsing Tisso atum aphan kachiningri padopon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.